Hola, buenas noches. Mi nombre es Pedro León, aunque mis obras las suelo firmar con el seudónimo de Kreisel. Y bueno, estamos aquí para enseñar un poquito técnicas básicas de producción. Evidentemente, como este es el primer programa, pues vamos a empezar desde lo más básico, que sería pues cómo hacer un bombo, cómo hacer un bajo, las cosas más básicas que hay. Poco a poco iremos profundizando en temas como ecualización, como compresión, algún truco de mezcla como compresión sidechain. Pero bueno, eso será más adelante, o por lo menos eso esperamos, que esto dure. Entonces hoy, en el primer día, vamos a hacer, pues eso, un sonido de bombo que también nos podría servir de bajo. Para ello vamos a usar el Soft-Synth de Native Instruments Massive. Es uno de mis favoritos, que uso yo mucho en mis producciones, ¿no? Y bueno, aquí lo tenéis. Impone mucho, pero luego hay que... Una vez lo conoces un poco, te das cuenta de que no es tan complicado como lo pintan. En la sección izquierda tenemos los osciladores, que sería la fuente de donde salen los sonidos. O sea, si nosotros le sacamos un sonido a este sintetizador, es por los osciladores, ¿vale? En la sección central arriba tenemos los filtros. En la sección derecha tenemos los efectos internos. Pero luego también tenemos efectos de inserto, tenemos ruido rosa, y tenemos la sección de macro control, que es para automatizar cualquier parámetro que queramos desde la ventana del browser. Aquí tendríamos, estos serían los controles, nosotros los asignaríamos y podríamos trabajar desde aquí sin tener la necesidad de tener la vista, o a su vez podríamos, como se conoce literalmente, linkar estos controladores a un NOC físico nuestro que tengamos controlado por MIDI, y podríamos moverlo nosotros manualmente. ¿Vale? Esto sería tan fácil como así. ¿Veis ahora cómo se mueve el knob sin yo tocar nada en la pantalla? Porque lo he linkado. Ok, pero bueno, eso ya es una función más avanzada, por así decirlo. Hoy vamos a irnos a lo básico, como os he dicho. Hacer un sonido de bombo que también nos puede servir como bajo, ¿vale? Y para ello, la mejor forma de lidiar con la relación entre el bombo y el bajo, pues es crear un pad. Cuando digo pad me refiero a sonido, preset. Lo podemos llamar de muchas maneras, ¿no? Pues que satisfaga de un golpe ambos roles. Algo común en algunas variantes de géneros como el techno, el tech house, el hard dance, ¿no? Y entonces ahora mismo tenemos el sinte en su estado inicial, ¿vale? Si tocamos una nota, vemos que suena como un piano, ¿no? Para ello lo que vamos a hacer es irnos a la envolvente número 4. Está en azul y es esta. Cuando clicamos nos sale la envolvente. Un sonido de bajo tiene que ser un sonido directo, ¿no? Con lo cual vamos a colocar el knob attack en 0 y el knob decay también en 0. ¿Vale? Cogemos el level, se lo bajamos.
Ahí. Entonces ahora tenemos un sonido directo. ¿Ves? Si mantenemos pulsada la nota, ya no va más allá, por así decirlo. Esto sería, por así decirlo, pues el primer paso hacia la creación de nuestro sonido. A continuación vamos a añadir algo de pegada. Eso lo conseguimos con una envolvente de tono, ¿vale? Vamos a Envelope 1 y arrastramos el asa. Cuando me refiero a arrastrar el asa, vemos que hay un icono al lado de Envelope 1. Bueno, pues la clicamos y la arrastramos al modulador pitch del oscilador 1. Acordaros que el oscilador 1 es este, ¿vale? Entonces cogemos la pestaña y mirad lo que pasa. Ahí está. Habéis visto que aquí nos ha salido un cuadradito, que ese es para darle los semitonos y ajustar la cantidad de modulación que le vamos a dar. En este caso le vamos a dar 24. ¿Vale? ¿Habéis visto cómo ha cambiado el sonido completamente? ¿No? Y ahora vamos a hacer exactamente lo mismo que hemos hecho antes. Vamos a coger Envelope 1, le vamos a quitar el ataque, le vamos a quitar todo el decay y aparte el decay se lo vamos a poner en torno a las 9, las 10, ahí, por ahí más o menos, ¿vale? Si tuviera algo de delay también se lo quitaríamos, pero en este caso no. Y veis cómo el sonido vuelve a cambiar otra vez, radicalmente. Ya no tiene esa chispita aguda. Vale. Entonces ahora lo que tenemos que hacer es buscar la tabla de onda que más nos guste, ¿no? Porque esto es especialmente importante, ya que con ello vamos a lograr distorsionar el sonido. Entonces, vamos a mirar, aquí es donde se miran, ¿vale? Y bueno, a mí para este caso me gusta mucho la Groan 2, ¿vale? Si nosotros la clicamos y tocamos, ya habéis visto, ¿vale? Si os dais cuenta, cuando giramos el parámetro Wet Position, tiene algunos armónicos sucios, ¿ves? Pero ahí tenemos un buen bombo. Entonces ahora lo que tenemos que hacer es añadir algo de distorsión. Para ello podemos usar plugins externos, que los hay que hacen muy bien su trabajo, ¿vale? Pero bueno, básicamente, como en teoría con Massive tú puedes hacer absolutamente todo, pues lo que vamos a hacer es que vamos a hacerlo todo con Massive. Aquí tenemos los efectos internos de Massive, ¿no? Si clicamos en el FX1 None, le vamos a poner para distorsión pues cualquier efecto de tubo, ¿no? Como Classic Tube o como Browner Tube, nos valdría cualquiera de los dos, ¿vale? Entonces vamos a elegir Browner Tube, vamos a elegir Dry Wet, lo vamos a subir a tope, y el parámetro Drive también, para que veamos cómo actúa. Ahí tenéis. Ahora también lo que vamos a hacer es los niveles del ampli y del filtro, los deslizadores de aquí de la derecha, vamos a subirlos a tope
para añadir más ataque. Más ataque es más velocidad al fin y al cabo. ¿Vale? Ahí tendríamos ya. Esto podríamos redondearlo, ¿no? Pues con un filtro paso alto, ¿no? Un high pass 2, por poner un ejemplo, que nos corte todas las frecuencias agudas. Pero vamos, básicamente con esto ya tendríamos un sonido. Si lo bajáramos una octava más, aquí tenemos nuestro bombo. ¿Vale? Para usar un bombo usaríamos C3. Bueno, que sería Do en la escala número 3. ¿Vale? Y como sonido de bajo, pues podríamos utilizar o bien C4 o bien C5. ¿No? Entonces ahora vamos a ver cómo se comportaría, ya que lo hemos hecho. ¿No? Nos vamos a ir a C3, como hemos dicho. Aquí tenemos C3. ¿Vale? Ok. Y ahí tendríamos nuestro... Evidentemente este bajo habría que ecualizarlo, comprimirlo y ponerlo en su sitio. ¿Vale? Pero bueno, esto es una muestra de que, para que veáis, por así decirlo, pues las cantidades de cosas que podéis hacer, ¿no? Si nosotros ahora cogiéramos y dijéramos, bueno, ahora vamos a hacer un bajo, ¿vale? Con el mismo sonido lo que hacemos es que nos vamos un par de octavas más arriba a C5 o a C4, ¿no? Y vamos a añadir unas notitas por aquí, ¿vale? Y si le diéramos ahora... Evidentemente esto lo suyo es conseguir un sonido de bombo por un lado y conseguir un sonido de bajo por otro. Pero es para que entendáis más o menos pues que como son sonidos que tienen las mismas características, por así decirlo, son sonidos graves, son sonidos con pegada, pues que le podemos dar el mismo enfoque siempre que lo tratemos con un sinte. Evidentemente si usas una muestra no la puedes modificar, bueno, puedes modificar el pitch, puedes hacer otras cosas, pero básicamente no podrías hacer nada. Así que bueno, pues con esto acabamos por ahí. Espero que os haya servido de algo y bueno, hasta la semana que viene.